کانون پناهجویان ایران تقدیم می کند. What about this incident made you abandon Islam? چه چیزی راجع به این حادثه بود که بخواد باعث بشه شما اسلام رو کاملا کنار بگذارید؟ اونا بدون اینکه حرف منو بشنون منو مجازات کردن. They punished me without listening to what I wanted to say. منو محکوم کردن. They charged me. و این برام خیلی گرون تمام شد. This cost me a lot. حتی کارم هم از دست دادم. I even lost my job. Why do you associate what happened to Islam and not the people who did this to you? چرا شما این رو ربط میدی به اسلام؟ چرا کسایی که این کار باهات کردن مقصر نمیدونید؟ گفتم بهتون که این احکام اسلامه، این احکام و شریعت اسلامی که این کار رو انجام بدن. I told you before that these are the Sharia laws which they are complying. اون اشخاص هم طبق اون شریعه منو محاکمه کردن. And the people who charged and convicted me were following the Sharia law. Sorry, charged and sentenced me. Thank you. I think we'll take a 10-minute break there. الان یه 10 دقیقه استراحت میخواد اعلام کنه، بعدش شروع میکنیم. Are you fit and well and ready to continue with this interview? آیا خوب و سلامت هستی هنوز و میخوای ادامه بدی به مصاحبه؟ کانون پناهجویان ایران تقدیم می کند. When were you introduced to Christianity? کی بود که شما معرفی شدی به مسیحیت؟ زمانی که بشارت دادم بهم. عزیزه کی معرفی شدی؟ معرفیت به مسیحیت کی بوده؟ اول فروردین 97. من به شما بگم اول که شما خودتون اول فروردین 97 من یه دوستی داشتم که قبلا یک چند مدت بود ندیده بودم. The first of the first 1397 but I need to tell you that I had a friend that I had not seen him for a long time. اوایل بود، اول که شما نوشتید اوایل عید نوروز اینا بود. Right, okay. So it wasn't actually the first day of the first month. It was the beginning of the first month. It was the beginning, it will be end of March 2018. من این دوستم رو دیدم، چند سالی ازش بیخبر بودم. تو این تاریخ یعنی؟ بله. Okay. So on this at this time I met my friend. That I only needed to answer the question that's asked. فقط میخواستم اون سوالی که ازت میپرسم بهم جواب بدی.
قانون پناهجویان ایران تقدیم می‌کند. How were you introduced to Christianity? خب حالا تو چجوری معرفی شدی به مسیحیت؟ ایشون به من از اول مهر ماه بشارتش رو شروع کرد. ماه مهر، آره؟ بله. من From the beginning of the month of Mehr, he started evangelizing me. So Mehr will be September, October. اولین جلسه‌ای که به کلیسای خانگی رفتم دوم دی ماه 97. اولین جلسه. اولین جلسه. The first time I attended the house church was on the 2nd of day 1387. 23rd of December 2018. 23rd. What was your friend's name? اسم دوست چی بود؟ ارسطو. How did you know him? ارسطو از کجا میشناخت؟ از دوران بچگی. From childhood. How did he evangelize you? چجوری شما بشارت داد؟ برام در مورد محبت خدا اینا خیلی حرف زد. یعنی یه تاریخی که مثلا حدود 6-7 ماه برای من وقت گذاشت. He talked to me about the love of God. He spent 7-8 ماه. 7-8 ماه از به اصطلاح این از بشارتش که نه، از اول آشناییمون تا اون موقعی که بهم گفت. Okay. And that took about 7 to 8 months from the time we met again until he evangelized. یه جوری بگیم که مثلا پشت من بود. منظورم اینه چیه؟ مثلا تو این مدت خب خیلی به من خوبی کرد. Okay. During those months, he was very kind to me and supported me. What did he tell you about Christianity that interested you? راجع به خود مسیحیت به شما چی گفت که شما رو علاقه‌مند کرد؟ یه مثلی به من زد. He told me about an example. گفت بکن که تو یک مسیری هستی. He said, just imagine to yourself that you are on a pathway میرسی به یک دوراهی. which you reach a junction which divides the road in 2 directions. یه شخص زنده هست و یه شخص مرده. سر هر کدام. On each direction there is a person who is alive, and on the other one, someone who is dead. بهم گفت که مسیر رو از کدوم می‌پرسی. He asked me, who do you ask the directions of? Which one of these people? منم گفتم مسلماً از
شخص زنده. And I said, well, it's obvious that I would ask the person who is a living soul. گفت منم همین کارو کردم. He said, this is what I have done. What about this made you interested in Christianity? وقت این داستان چه چیزی راجعش بود که باعث شما علاقه‌مند به مسیحیت بشید؟ بعد از اونم یه سری جزوهایی در مورد عیسی مسیح به من دادن که در مورد مهربانی و محبت خدا بوده. After that, he gave me some notes to read, and the notes were about the love and passion of God. What did the notes say? این جزوها چی میگفتن؟ شامل انجیل متی بودن. They were about book of Matthew. من اونا رو خوندم جزوها رو و خیلی مشتاق بودم که بیشتر در موردشون بدونم. I read the notes and I became very interested to learn more. به من یک CD و فلش دیگه هم دوباره دادم. He gave me another CD. Flash گفتی؟ فلش memory. and a memory stick. What did the notes say about the book of Matthew? جزوه‌ها چی نوشته شده بود راجع به کتاب متی؟ درست دقیقاً متی باب 6 و 7 بود در مورد پناهجویان ایران تقدیم می‌کند. From Matthew chapters 6 and 7. اینی که یادم آره در مورد همین قضاوت و داوری کردن دیگران. I remember it was about judging others. من که اونا رو خوندم اصلا انگار یه جور بازتاب زندگی من نباید کسی رو قضاوت کرد. Okay, when I read the notes, I realized that it was the reflection of my own life. I understood that we should not judge others. و همچنین این محبتی که خدا به انسان داره رو من از طریق این کتاب فهمیدم. Also, God's love and passion towards human being, I found it from this book. What happened when you first attended the house church? وقتی که شما اولین بار رفتی به کلیسای خونگی چه اتفاقی افتاد؟ من چون هیچ دوستی نداشتم
وقتی که اونجا رفتم همه اون اعضایی که اونجا بودن منو با آغوش گرم پذیرفتن. Because I didn't have any friends after going to that session, all the house church members embraced me and gave me a warm welcome. بعد یه خوش آمدگویی و یک پذیرایی هم شد. After welcoming me, we had refreshments. و نشستیم در مورد کتاب مقدس شروع کردیم که خوندیم. Then we all sat down and started reading from the Bible. What did you read from the Bible? چی خوندی؟ شبان کلیسای خانگی که بود از انجیل خونده بود. The pastor of the house church read from the Bible. What did he read from the Bible? چی خوندش از؟ یک مثلی هم یادم از اون موقع یک مثل ثروتمند نادان. It was a story about unwise rich man. میخوام اون مثل رو بگم بهشون. Do you want me to tell you what it was about? Just briefly. خلاصه بگم. بگم خدمتشون. خلاصه بگم. یک شخص ثروتمند بوده، زمین خوبی داشته که محصول خوبی داشته. There was a rich man who had a land which was a good land. ولی انبارش خیلی کوچیک بوده. But his storage was very small. با خودش میگه که حالا که محصول زیادی دارم انبارا رو خراب میکنم و انبارای بزرگتری رو درست میکنم. He said to himself, because I have a large quantity of production, I'm gonna destroy the small storage and make a big one. تا بتونم چندین سال تو رفاه و آسایش باشم. So I can live so I can have a better life. قافل از این که فرشته مرگ همون شب جونش رو میگیره. But he was unaware that on that night the death angel took his life. How did you find out about house church? شما چجوری راجع به کلیسای خانگی متوجه شدی؟ از کجا فهمیدی همچین کلیسا؟ پرستو من اینجوری بگم که من خیلی مشتاق بودم که بیشتر یاد بگیرم. پرستو بهم گفت که ما کلاسایی داریم برگزار میشه میتونی بری، ولی چون because I was very eager to learn more. کانون پناهجویان ایران تقدیم می کند.